Helo, siwmai a chroeso i benod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Carwyn Evans yw'n enw i, a dwi fel yr arfer yn cael cwmni Nick Williams unwaith eto o'r wythnos ma. Nick, siwr wyt ti? Arbennig o dda, diolch yn fawr. Da iawn, da iawn, da iawn. Felly, mae wedi bod yn wythnos brysur iawn o rygbi ar y cae, ond hefyd oddi ar y cae. Ni'n ddechrau fel yr arfer gyda'r newyddion, a newyddion am cwpl o chwaraewyr yn ail arwyddo gyda'r rhanbarthau. A ddechreuon ni, Nick, gan fod ti yn cefnogi'r gweilch gyda cyhoeddiad ar ffordd fideo bod Dewi Lake yn aros yn gyda'r gweilch. Hapus iawn gyda'r cyhoeddiad? Ydw. Fel ni sôn pan ni sôn am Jack Morgan, gallu Gwylch rwan adeiladu tîm o gwmpas Dewi a Jack. A mae'n edrych yn dda am y dyfodol. Mae yna grŵp mawr rwan o chwaraewyr sydd yn yr un o dan 25 am y dyfodol. Eisiau chydig bach o brofiad ar ôl efo hwnna hefyd. Ond mae'n rhywbeth dda, a dwi'n edrych ymlaen am y dyfodol efo'r Gwylch, efo'r tîm gobeithio yn rili dda, ac hefyd yn y stadiwm newydd. Dyna'r peth, mae weld ar hyn o bryd, oddi ar y cae, bod popeth yn mynd yn dda iawn i'r Gwylch. Wrth gwrs, mae hwn i gyd yn dilyn y cyhoeddiad bod Toby Booth yn gadael, nhw'n sôn ar diwedd tymor, wedi mynd hanner ffordd trwy'r tymor. A efallai hefyd, beth sy'n dda o'n edrych o'r tu allan mewn yw, yn amlwg, ysgellwr o'r Mark Jones, a falle fydde steil hyfforddi fe yn falle yn edrych i chwarae fwy o rygbi, ond mae'r ffaith bod Jack Morgan a nawr Dewi Lake wedi ail arwyddo yn dangos fod, yn amlwg maen nhw'n chwaraewyr pwysig iawn, maen nhw'n chwaraewyr pwysig iawn i unrhyw rhanbarth, ond bod Mark Jones yn targedu'r chwaraewyr mae fe eisiau cadw, a bron o fod yn gwneud y moves yn gynnar i sicrhau bod ddim unrhyw bryder am contract talks a ryw beth yn torri lawr fel ond cael nhw i arwyddo nawr, a wrth gwrs, mae hwn i gyd i digwydd pan mae'r perfformiadau y cad i gwella, so byddwn ni'n meddwl wedyn i gefnogwyr y gweilch, mae'r buzz mae hyn yn dod ar gyda fe, just yn beth ffantastig ar y cyfan i'r rhanbarth. Ie, hefyd, maen nhw mynd i'r datblygu a dangos be di diwylliant y rhanbarth hefyd, be di o bod yn rhan o'r Gwylch, be di disgwyliad, a mae rhywun gallu dweud, wel, arwain hwnna. Definite, a sori, Dorri Dros, ond fel hefyd, fel does sydd wedi bod yn gapten ar ei gwlad yn barod. Mae'n big statement fi'n credu o'r gweilch, ond hefyd o'r chwaraewyr. Oeddi, di'r pethau ddim yn wych o fewn rygbi yng Nghymru, ond ni'n hapus i aros ma, ni'n hapus i frwydro, a ni eisiau gweld be ni'n gallu gwneud gyda'n rhanbarth ni. A fi'n credu, y gobeith nawr bydd fwy o chwaraewyr, ydyn ni'n gweilch, ond i'r bedair rhanbarth sy'n eisiau chwarae gwlad, sy'n eisiau profi pwynt yn aros yng Nghymru. Nawr un o'r rheini sydd wedi gwneud hynny, newyddion o'r brif ddinas yn torri wythnos ma hefyd, bod Mis yn Gredu wedi ail arwyddo. A byddwn ni'n meddwl ar y cyfan bod cefnogwyr Gaerdydd yn reit hapus gyda'r newyddion ma, Nick? Wel, yn bendant. Eto mae'n dangos, mae'n siŵr maen nhw wedi cael lot o'r clwbiau yn meddwl, sy'n licio'r Arwyn i seinio fo. Ond yr oed o hefyd yn just dangos, dwi'n gallu datblygu ac bod yn chwaraewr dda os dwi'n aros yn Nghymru. Ond ia, fi'n credu, beth sy'n dda am hwn yw, wrth gwrs, wnaethon ni weld Max Llywelyn yn symud i Loegr am fwy o gyfleoedd, a'n amlwg mae pethau chdi'n mynd yn dda iawn i Max yng Nghaerloyw, mae nawr yng Ngharfan Cymru, a mae fe yw prif sgoriwr y Premiership yn Lloegr. Felly, byddwn ni'n meddwl bydd y temtasiwn wedi bod i rhywun fel Mis yn Gredu, sydd, a bod yn deg iddo fe, yn cael ei symud o gwmpas tipyn ar y ca, ddim yn cael aros mewn un safle, byddai wedi bod yn temtasiwn iddo fe, felly edrych am gyfle mwy sefydlog yn chwarae felly mewn clwb newydd. Na, fel ti dweud, so dwi'n just dechrau tîm o, dwi'n naif, ydy pethau just dechrau troi,
Yn troi am gobeithio'r dyfodol mwy llwyddiannus i rhanbarthau a i rygbi Cymru. Fi'n credu bod yn teimlo fel hynny, wrth gwrs, achos fel ni wedi gweld 3 chwaraewr rhyngwladol yn ail arwyddo, a mae hwnna'n gweud lot fi'n credu bod y chwaraewyr sy'n chwarae i Gymru yn y tîm cenedlaethol yn hapus i aros yn y rhanbarthau a brwydro am ei lle yng Ngharfan Cymru. Pwt o newyddion arall yn dod mas o'r ddoi rhanbarth arall. Dim chwaraewyr di ail arwyddo, ond gyda faint o amser mae chwaraewyr ma di bod allan gyda anafiadau, mae siwr o fod yn teimlo fel cytundeb newi neu fel hyd yn oed new signing i raddau. Y Scarlett yn cyhoeddi bod Steph Evans nôl yn ymarfer a Dreigiau'n cyhoeddi bod Ashton Hewitt nôl yn ymarfer gyda'r Dreigiau blwyddyn ar ôl cael ei anafu. Byddwn ni'n meddwl bod y ddoi na yn ysu am gael fod nôl ar garygbi. Amser hyn y flwyddyn yn prawf i'r dyfder y carfan yn dydy. Os yna rai allan efo'r Cymru, so mae rhaid i bod i dangos, mae carfan chdi yn digon cry i copio efo'r amser hyn y flwyddyn. Odi, a dyna'r peth yn dweud, felly bydd e'n groeso mawr i Tia a Dwayne Peel gweld bod y ddau yma nôl ac yn gobeithio yn edrych i wneud argraff. A ddau wedi bod yn gyda tîm Cymru yn y gorffennol, a dwi'n siŵr yn gobeithio gallu ychwanegu at i nifer o gapiau. Felly fydd yna groeso mawr i'r ddau hynny nôl gyda rhanbarthau. Pwt o newyddion wedyn, sôn am gytundebau ac ati, gyda Undeb Rygbi Cymru yn cyhoeddi bod un o'r un o'r props mwyaf decorated yng Nghymru, Adam Jones, wedi ymuno gyda'r tîm hyfforddi ar gyfer y 6 gwlad, a hefyd Psychology and Human Performance Specialist Andy McCann yn ymuno gyda'r tîm hyfforddi hefyd. Ar drothwy'r 6 gwlad, mae newyddion fel hyn yn bildo yn adeiladu chydig o excitement, dwi'n meddwl, cyn bod y tournament yn dechrau. Ydy tad. A'r peth yw, efo Adam Jones, dim lot o amser i fod wneud gwahaniaeth i'r scrum na. Ond just mae'n character yn dydi. Ond sure mae'n mynd i codi spirits y bobl yn y carfan a'r hefyd gallu siarad efo'r chwaraewyr. Cos mae wedi bod yna wedi wneud o'n do. A wedi bod, so, dwi'n mor falch. Ac dwi'n dweud, dwi'n just teimlo y pethau dechrau gwella. Mi'n gytuno ti, fel ti'n sôn am y cymeriad, un peth ti'n gwybod Adam Jones, bydd e'n cerdded mewn i'r ystafell newid gyda gwyn ar ei wyneb, bydd e'n byblu, bydd e'n trio cael y boes i'ch chwerthin. Os mae'n ei gofio, dim di blasu buddigoliaeth ys dros blwyddyn. Mae'n mynd i fod yn le anodd i fi mewn iddo fe, ond mae Adam Jones wedi gweld y cwbl o'r garygbi. Ti'n mynd ennill 95 cap i dy wlad os na ti'n gwybod beth ti'n neud. Felly, apwyntiad da iawn, a un gobeithio, falle fel ti'n sôn, bod gêm Ffrainc falle chydig rhy sydyn i gael argraff, ond bod erbyn diwedd y twrnament bod ni'n gweld i ole ar y garafan. Pwt bach arall yn newyddion, wedyn fe o'n i drafod rygbi wedyn. O'n i'n gweld bod ticedi Judgment Day, dydd y farn ar werth unwaith eto eleni. Wyt ti, Nick, yn fan o'r diwrnod hynny? Beth yw dy farn di o Judgment Day? Dwi yn. Oedd o'n anodd llynedd oherwydd yn gorfod symud o i'r Cardiff City Ground. Ond y ffaith mae'n ôl yn y stadiwm, gobeithio mae'n dipyn yn troi fyny. Ydy ni gwir, ti'n cael, value for money, really. Os ti'n mynd i'r gêm, ti'n gallu gweld yr 2 gêm, a dim yn costio wrach 10 pint. So, neb yn gallu cwyno am hynna. Na, gos, na. A'r gobeith yw felly, bydd 2, felly 3 o'r tîmoedd yn brwydro am le yn y gêm ail gyfle, a felly bydd hwnna'n rhoi rhyw fath o incentive bach ychwanegol. Un beth dwi yn falch bod e ddim diwrnod diwetha'r tymor, achos rhy ama, neu'r hwyr yn y tymor, sgan amla, ni'n cyrraedd y gêm diwrnod y farn
a does dim byd ar nifer o tîmau Cymru chwarae, a mae'n jyst bach yn fflat. O leia mis Ebrill, falle bydd tîmau dal yn edrych i fynd i'r gemau ail gyfle. Wrth gwrs, gyda wedyn teithiau ddi Africa cyn rhwng Ebrill a'r gemau ail gyfle, felly mae hwnna fydd cyfle ola rhai o'r tîm yma i ennill fuddugoliaeth. Felly fydd hi'n sicr yn gobeithio fydd yna lot i chwarae am gyda'r tîmau be bynnag. Felly, os nag oes fwy o newyddion, awn ni ymlaen i drafod rygbi, achos dyna pam ni ma ar diwedd y dydd. Ddechreuwn ni ar cwpan her a beth ddechreuwn ni felly gyda'r tîm sydd wedi gadael y gystadleuaeth yn ddi-fflach a'n siomedig, y dreigiau perfformiad, Nick, felly sydd jyst yn cloriannu tymor nhw hyd yn hyn. Ie, dwi'n dechrau poeni am dreigiau am gweddill y tymor. Maen nhw really flat yn dydyn nhw. Game anodd iawn i mynd allan i'r Johannesburg. Ond jyst y ffordd maen nhw chwarae, pethau fel ti'n disgwyl tîm bod yn, fel llinell. Maen nhw'n colli 3 neu 4 llinell. A dyn nhw ddim yn byd i wneud efo'r opposition. Mae rhaid i ti ennill. Yn cael ei chwalu yn y scrum. Dwi'n deall, maen nhw wedi colli'r chwaraewyr. A dwi ddim yn sicr sut mae'n mynd i helpu. Cos mae yna chwaraewyr ifanc, talentog yna. Ond mynd allan a dwi'n cofio pan o'n i chwarae, mynd allan colli 50, 60 i'r 7. Dwi'n gofyn faint ti'n rili dysgu allan o hwnna. Odi, na'r peth yna. Mae'n chwalfa go iawn, a mae'n gêm gallai dreigiau di wneud hebddo fe, wrth gwrs. Maen nhw'n ar wheel ar y tabl, ond nhw'n rili byth yn mynd i gael y canlyniad allan yn deffro'n oedd angen iddyn nhw fynd trwyddo. Wyt ti'n synnu bod nhw wedi dewis y tîm wnaethon nhw o feddwl falle bod nhw'n ôl yn y gyngrair wythnos mae chwaraewyr Cymru wedi mynd nawr ar gyfer y chwe glad? Mae lot o anafiadau hefyd. Dwi'n gwybod, mae'n anodd ydy. Ond beth sy'n poeni fi yw dwi'n gweld lle mae'n mynd i ennill gêm cyn diwedd y tymor rwan. Wrach gobeithio bydd nhw'n ennill disadwn nesaf. Ond yr un wrach dwi'n gallu weld yn mynd tan diwedd y tymor efo just ennill yr y gêm cyntaf yn erbyn y gwylch. Mae hwnna'n definite possibility i fi. Beth i fi'n ofni yw dydd y farn. Yn amlwg mae'r dreigiau'n draddodiadol yn gwneud yn reit dda yn y Scarlett yn hwnna, ond gobeithio lle os fydd rhywbeth ar Scarlett i chwarae am bydden nhw eisiau mwy, ond na dwi'n gwybod fel... A'r broblem yw wedyn, mae tia wedi cael hanner tymor gyda'r garfan yma, a dwi'n deall ti'n methu newid pethau dros nos, ond mae'n cymryd amser, ond os oedden nhw'n mynd trwy'r tymor heb fuddugoliaeth, heblaw diwrnod cyntaf tymor a un gêm yn Ewrop, wyt ti'n rhoi ffydd yn tia tymor nesa, neu back to the drawing board to? Dwi'n meddwl mae eisiau job. Yeah. Ddim yn dod drosodd fel... A peth yw, wrach mae'n anodd o fod. Dwi'n meddwl chydig bach o ffrind efo'r... Dau Flanagan. Dau Flanagan. A wedi dod drosodd yn gwneud swydd am diffyn. Mae o wedi mynd, a mae'n lle anodd, really, i dweud, wel, dwi eisiau swydd, ond dim eisiau... A dim yn dod drosodd, pan ti'n gweld o siarad, dim yn dod drosodd sy'n rhywun sy'n rili angen y swydd. Na, fi'n gwybod ti'n meddwl, mae'n twmlo bron o fod fel bod wedi wneud achos bod ddim opsiwn gwell i gael, a bod e'n barod i adael yn barod. A dyw'r canlyniadau ar y ca yma ddim yn mynd i wneud ddim byd i eisiau fe i godi galonau i allu fynd i barhau gyda'r swydd. A mae'n gofyn cwestiwn i fi, pan oedd nhw wedi cael gwared o Dau Flanagan, os na ddim, yn bendant oedd ddim cynllun i cael rhywun arall i fewn. So dwi'n gweld be maen wedi cael allan o'r cael gwared o Dau Flanagan
beth nhw'n wneud y cyndoleg. Na, oedd yn tymlo, sgyda fi, oedd yn tymlo bach o panic sacking. Fi'n gwybod bod nhw wedi gweud mutual consent, ond mae hwnna gan nhw'n meddwl bod y prif hyfforddwr wedi cael ei alw mynd i'r swyddfa, mae'n rhywbeth o'r mynd. Ie. Ond oedd yn tymlo bod nhw'n panic o, a wedyn dwi'n mynd, reit, ni wedi clywed dau Flanagan, mae pobl yn sorted. O na, does dim follow-up plan dyn ni. A wedyn maen nhw wedi mynd, o mae tua enw mawr, geith e'r job. A mae fe wedi mynd, wel, oce, na i fe, ond fi ddim yn moyn e, a problem yw nawr, dyn ni'n meddwl bod y rhanbarthau Cymru yn gallu cynnig lot fawr o arian i hyfforddwyr i gymryd y swydd yma. Pwy sy'n mynd i gymryd y swydd na sy'n wirioneddol yn mynd i gallu troi pethau chrond? A diw na mewn amharch i Na. hyfforddwyr, ond maint y jobs da rhywun i wneud yn y dreigiau ar hyn o bryd, mae fe'n mynd i gymryd Graham Rowntree-esque enw fel nath e'n Munster i wrth droi hyn. A dwi'n mynd credu bod nhw'n gallu fforddio cael rhywun fel la. Wel, y bobl sy'n tu ôl y dreigiau, was yn dweud mae'n arian ar gael. Mae hwn y ffordd rwan i dangos hwn yn dydi. Ydy. A dwi'n teimlo dros y cefnogwyr. Maen nhw'n troi fyny, pedwar, bron 5,000, bron yn bob gêm, gwylod y tabl. A mae eisiau rhywbeth i just i fod, well, oce, wyrall, gobeithio, mae'r rhywbeth mynd i newid am tymor nesaf. Fedrai copio rwan tan diwedd y tymor, os dwi'n cael rhyw ffordd yn negus, mae pethau'n mynd i gwella. A os nhw'n penodi rhywun, wrach sydd ddim yn dechrau tan y haf, ond just i dangos, right, mae yna cynllun yma, dyn ni yn rhoi arian i fewn, dyn ni yn mynd i gwella. Ydy, ac na'r peth yna, ni wedi gweld y gweilch yn cyhoeddi Jack Morgan a Dewi Lake. Mae Gaerdydd nawr wedi cyhoeddi ambell i chwaraewyr newydd a Mason Grady Nel ar rwyddo heddi. Mae'r rhanbarthau eraill yn dechrau wneud i symudiadau nhw. I fi, os yw'r dreigiau eisiau cael y cefnogwyr o'n bwrdd, mae eisiau naill ai enw mowr yn ail arwyddo, enw mowr yn arwyddo, neu bod nhw'n torri'r banc, fel ti'n gweud, i gael y fforddwr o safon uchel mynd. Achos fel arall, fi'n mynd gwybod sut ti'n cynfinso'r cefnogwyr i aros gyda ti os nag os newid mawr yn digwydd a bod yn gwybod mes y ti. Felly, tîm arall o Gymru a gollodd dros benwythnos, ond sydd wedi sicrhau eu lle yn y rownd yr 16 ola fel seed 16 yw Gaerdydd. Ond dwi'n mynd ar golyn dda yn y rown nesaf, gan bod nhw'n chwarae Connacht. Y tîm gollon nhw un o Swener o 28 i 19. Perfformiad siomedig, fel dwi'n eisiau mynd at y byd wrth Connacht, achos fi'n credu bod Connacht yn tîm da, ond dylse Gaerdydd fod yn edrych i ennill gêm y cartre os nhw moyn parhau le maen nhw'n gyngred, ond hefyd cael rhediad da yn Ewrop. Ddim yn cynnawgwr o Gaerdydd, ond i fi, maen nhw tîm Rhwystredig. Maen nhw'n gwneud dipyn peth, maen nhw'n gwneud pethau dda, a wedyn nhw'n quite yn digon dda i ennill y gêm. Mae wedi gwella yn cymharu efo'r llynedd, ond maen nhw dal yn broblem yn y sgrym, dal yn broblem yn y llinell. Dwi'n gwybod maen nhw'n stryglo efo anafiadau, ond fel dwi'n dweud, maen nhw just frustrating, sorry, i gael. A disgwyl nhw'n wneud yn chweth. Efo tîm gorau, wyr allan nhw'n gallu mynd allan i'r Connacht, gêm galed iawn. Ond dibynnu os nhw'n pwysau ar gael. Ond mae mwy na mis tan y gêm yn dydi. Mae'n dechrau mis Ebrill. Dechrau mis Ebrill, ie. So wyr allan maen nhw'n gallu cael rai yn ôl erbyn hynny. Ond fel dwi'n dweud, maen nhw just rwystredig pan dwi'n gwylio'r gêm, a dim lot i fi, nac di, ond ffaith ni eisiau tîm o Gymru i ennill, ond dwi'n just, come on, just pethau bach sydd ddim yn quite digon da efo nhw. Na, fi'n gwybod, i fi, broblem mwyaf i fi ar hyn o bryd yw dwi'n mynd cael yr argraff bod nhw'n gwybod beth yw tîm gorau Gaerdydd. Odi, dwi'n cytuno ti, mae lot o nafiadau, mae chwaraewyr allan,
Ond mae'n teimlo fel bod nhw'n methu penderfynu pwy i waren ble, a maen nhw'n chop and change, a maen nhw'n trial ffeindio'r combination cywir a'r combination gorau, ond dyn nhw ddim wedi ffindio hynna eto. A dwi'n eisiau mynd at y byd wrth Connacht, achos fi'n credu mae Connacht Na, maen nhw, na, oedden nhw'n Mae'n chwarae dda. perfformio, odi, wedi perfformio'n wych yn y Mm. gystadleuaeth hyd yn hyn. Ond mae jyst yn fi jyst yn cael yr argraff bod Gaerdydd mewn limbo, a dwi'n ofni bod i safle nhw'n y gyngred falle yn, yn meddwl bod nhw ddim yn edrych bod pethau eich mor wael a beth yw nhw falle na. Fi'n credu maen nhw wedi bod reit ffodus falle bod nhw'n eistedd mor uchel yn y tabl ar hyn o bryd. Ond, i fi, mae lot o bethau sydd eisiau gweithio mas os ydyn nhw eisiau sicrhau, falle bod nhw'n cynnal y safon maen nhw wedi dechrau gyda trwy tymor. Ie, a fel dwi'n sôn o blaen, i fi mae gwylch a scarlet yn well tîm y Caerdydd. Odi, fi'n, wel, yn amlwg dwi'n mynd i gytuno ti fyna, ond ond, Na, ie, na, ti'n bod objective, ddim just y ffaith yn ni. ie, na, No, fi'n cytuno ar ti, falle, be mae Gaerdydd wedi gwneud ydy ennill y gemau carsen nhw, a di meddwl bod nhw'n liman nhw'n y tabl, ond gai synd, o'n i gweld rhyw ystadegyn diwrnod o blaen ar canran fel chances tîm oedd yn cyrraedd playoffs, oedd Scarlett Uwchben Gaerdydd, a mae 'da fi ryw deimlad bod y gweilch neu llai'r un chance neu... un all o'r gant. Wel, na gyd sydd eisiau. Na gyd sydd angen arno ti yw 1%, mae'n ddigon weithio, yn dwi? Ydy, Odi. hapus efo hwnna. Odi, beth bynnag. Na ni wedi gorffen yn y dwyrain am nawr, fe awn ni lawr i'r gorllewin. A ti'n meddwl beth, fi'n credu, ddechrau ni o'r Scarlett, dim ond achos bod fi'n credu bod y gweilch yn heiddi'r slot fatha am y perfformiad anhygoel allan yna yn Ffrainc. Felly Scarlett, fel a game of two halves, fe ddisgrifiwyd pêl-drod fel a game of two halves unwaith. Dyna'n union beth gaethon ni ym Mharc y Scarlett nos Sadwrn. 20 munud cynta, bron a fod yn berffaith wrth y Scarlett, wrth bod nhw yn rhedeg allan i mantis o 31 i ddim, sgorio ceisio bendigedig yn y broses, cael y pwynt bonus erbyn hanner amser, job done. Ond wedyn, siom yw'r unig ail lle ddefnyddio am yr ail hanner. Wrth i fan ddod ôl a sgorio 4 cais i hunain, a Scarlett yn dal mlaen o'r diwedd, 38-28, ond yn gwneud digon i gyrraedd y rowndiau knock-out yn y gystadleuaeth. Os oedd Gaerdydd yn rhwystredig, Nick, oedd y Scarlett yn rhwystredig hefyd? Wel, ti'n fel ti'n dweud, just y ffaith yn nhw'n chwarae mor ddar yn y hanner cyntaf, a just very switched off, really, ail hanner. Dim digon cyfforol, methu y tackles, a mae'n siŵr, wel, mae'n mynd trwad, ond y piti ydy, wrth ni sôn amdano fo, ond y ffaith rwan, oherwydd hwnna yr ail hanner wedi digwydd, mae nhw wedi dod i'r gwylch i chwarae yn y round allan o'r 16. Ond bai at Scarlett oedd hwnna. O, yn sicr. A beth sy'n mwyaf rhwystredig i fi? So, oedd Scarlett, fel ni'n sôn, 31 i ddim ar y hanner amser. Oedd y Lions erbyn dreigiau 31 i 3. Gwahaniaeth yw, mae'r Lions yn yr ail hanner. Na, dwi'n mynd gweud bod y dreigiau mor dda a fans, dim dyna, Na. dim dyna'r pwynt i'n trio gwneud fan hyn. Y No. pwynt i'n trio gwneud yw, os yw'r tîm yn chwarae'n dda, ti'n rhoi'r gwrth dy wrthwynebwyr to the sword, ti'n mynd â nhw i'r cleaners. A nath Scarlett sgorio 7 pwynt o'r llewod i sgorio 29 erbyn y dreigiau. A i fi, hwnna yw'r siom mwyaf. Dim bod ni fy chwarae oddi carten o'n i'r chwech ola. Dim bod ni wedi caniatáu fan sgorio 4 cais. Ond y ffaith bod ni wedi mynd a just tynnu'n trod off y pedal gwmynt, mae hwnna yn siom... Mae'n tyma bach, bron o fod fel colled, achos bod popeth fel y consequences i gyd o'r 40 munud na nawr yn golygu byddwn ni oddi cartre all the way i'r ffeinal, os yw'r Scarlett sy'n mynd i ennill y gystadleuaeth. A leithas nhw jyst i cadw fynd,
Dwi'n mynd siŵr le fydden nhw wedi bod o ran seeds, ond bydden nhw definitely wedi bod gartre yn 16 ola, a bosib yn yr 8 ola. Wedyn, hwnna i fi yw'r siom mwyaf. Meddwl, os wedi mynd methu allan o'r gêm cartref yn ebyn Caerfaddon. A peth yw, yn amlwg, mae'r gêm sy yn gwynebu'r Scarlett, so mae'n mynd i fod yn dda i'r crowd, ond fel gêm adre, Carfaddon, bosib nos Wener, fi'n gwybod yn chwarae gilydd nos Wener ewn o blaen, bydd Parc y Scarlett yn llawn, bydde fe just yn ariannol, bydde fe'n meddwl gymaint mwy i'r rhanbarth cael y gêm adre, ond oedd hi ddim i fod. Ond mae rai fi roi shout-out i'r cefnogwyr oedd hi teithio draw o Brilliant. Lydaw. O ryw 100 yno, a oedd y sŵn o'n nhw'n creu yn anhygoel, a wnaethon nhw'n sicr ychwanegu at yr awyrgylch, a um, mewn ffordd, oedd perfformiad y tîm ar y can rai'r hanner yn rhyw fath o fel homage i'r perfformiad y cefnogwyr am y 20 munud, achos bydden nhw'n sicr digon o sŵn i bara'r gêm cyfan. Ond ie, falle sgares drwyddo i'r rownd 6 ola. Le fyddwn nhw yn gwneud y daith hynod o bell. Beth yw e? 11 milltir fi'n credu o Parc y Scarlett i stadiwm Swansea.com. Ar ôl i'r gwelch wneud rhywbeth does dim lot o tîmau o Gymru yn gwneud. Ennill allan yn Ffrainc. Wel, sa'n gwybod beth i weid, Nick. Na beth oedd gêm. Credit where it's due. Oedd hi'n agos ar yr hanner. A wedyn, wneud i'n diwedd, 31-28. Bydd i goliaeth hanesyddol. Ie, buddugoliaeth rhagorol, i ddweud y gwir. Oedd ffordd nhw chwarae hefyd. A chwarae teg y tîm y fforddi hefyd. Oedden nhw'n newid tactegol. Ffordd nhw'n chwarae, ddim yn cicio gymaint yn nhw arfer wneud. Cadw pel yn dwylo. Rhedeg pac mawr, profiadol, paw o gwmpas. A cario, oedden nhw'n chwarae am 80 munud. A oedden nhw'n heiddi ennill hefyd. Nhw oedd y tîm gorau. A'r corfforol hefyd, y blaenwyr, Ratty, Spencer, Fender, yn neud y job galed. A wedyn roedd cyfle wedyn i Jack Morgan a Morgan Morse i dangos sut mor dda maen nhw allan ar asgell a'r footwork nhw i cario'r bel ymlaen. Oedden ni really hapus efo'r perfformiad a ffordd o'n i chwarae. Oedden ni dewd. Mor hapus efo'r ffordd o'n i wedi chwarae. A'r ffaith o'n i wedyn yn gallu fod adre rwan tan y semi-finals. Odi, a mae hwnna'n huge yn Ewrop, yn dwi, achos yn enwedig pan ti'n taflu mewn y ffactor bod tîm o De Affrica nawr yn rhan o'r gystadleuaeth hefyd. Does peth ola ti eisiau yw gorfod teithio allan i De Affrica i chwarae one-off knockout game, a dyn nhw'n dweud wedyn na. Fi'n credu o ran perfformiad, oedd hwn yn teimlo fel un o'r perfformiadau mwyaf beth yw fel cyflawn ni wedi gweld wrth unrhyw un o'r rhanbarthau Cymru ers spel, a mae'r ffaith bod wedi digwydd yn Ewrop jyst yn ffantastig i weld. A mae jyst yn... Odi, ni wastad yn chwilio fi'n credu am hwb, am lift i rygbi yng Nghymru, a mae'r gwelch yn neud hyn allan yn Ffrainc, jyst yn bron o fod beth yw'r gair, fel y plan perffaith o'r beth sydd eisiau Cymru wneud wythnos nesaf, sori, felly na, mae'n wych, a fel ti'n sôn, y gwobr o ennill yn paw yw gêm adre erbyn y Scarlett. Y gêm oedd lot o drafod ar gwefannau cymdeithasol, ble a pryd yr gêm yn cymryd lle, achos bod Clwb Pêl-drod Abertawe yn chwarae adre ar y dydd Sadwrn, bod Pen y Bont yn chwarae adre ar y dydd Sadwrn, a popeth fel hyn, ond falch cael gweud, mae ar y dydd Sul, Ebrill y 6, fi'n credu yw'r dyddiad, Ebrill 6, kick-off 4:30.
dwi'n credu, neu dwi'n gobeithio, fydd yna dorf dda yna, a meddwl bod hi'n game knockout, a bod nhw'n chwarae gyd yn y gyngred wrthos cyn ni, fel rhyw fath o added spice i pethau hefyd, ond na, hapus bod y game yn cael ei chwarae yn Swansea.com, Nick. Ydw, ydw. Well, i chymharu,wyr allan yn well i fod yn pnawn dy Sadwrn, neu nos Sadwrn, ond dwi'n just hapus mae nhw ddim yn chwarae amser cinio dy Sul. Na, gobeithio fydd yna torth eitha dda ar, fel, lot yna. Mae'n rhywbeth hefyd, bydd bynnag sy'n digwydd, mae'r un tîm o Gymru yn mynd i fod yn yr awn nesaf. So dyna'r mantes, fydden ni'n meddwl yn fe, yw'r ffaith bod ni'n gwybod nawr bydd o leia un tîm o Gymru yn yr wyth ola. Ond na, dwi'n credu mae'r hyfforddwyr, mae Dwayne Pila, Mark Jones i dy mas a gweud bod nhw'n edrych mlaen i'r gêm a bod nhw'n mynd i fod yn gyfle da a hyn o'r llall. A peth yw, fel ni wedi sôn ar y pod yma yn Cymru, wrth ni'n sôn, gyda rhanbarthau Cymru ddim yn mynd i ennill y gyngred, y URC, yn y foreseeable future, mae'r cwpan her felly yn dod â cyfle ychwanegol i fynd am bach o silverware. Achos peth yw, mae'n one-off game. Fi'n gwybod mae yna rai o gewri o Ffrainc yn y gystadleuaeth, a mae Connacht yn chwarae dda, mae Montpellier yn chwarae'n dda, ond y peth yw, mae'n one-off knockout game, ti byth yn gwybod. Ni wedi gweld y Scarlett a'r Gweilch yn mynd allan i Werddon a'n cael buddigoliaethau mawr pwysig, felly pwy a wyr, ond y peth pwysig yw bod 3 o dîmau Cymru, a wrth gwrs mae Gaerdydd di ennill y gystadleuaeth, felly mae 3 o'n tîmau ni dal yn y ras i gael i enwi'n i coroni'n bencampwyr cwpan her Ewrop. Ond wrth gwrs, mae lot o rygbi i gael ei chwarae rhwng nawr a hynny. Cyn bod ni'n edrych ar gemau'r penwythnos, cwpl o gemau eraill sydd wedi cymryd lle yn ddiweddar. Gêm arall rhwng Tîm Cymru dan ddeunaw, Nick, a'r Academies. A be dwi wedi gweld, gêm agos iawn arall. Dwi'n meddwl gêm agos iawn. Ac hefyd, fel ni sôn cyn i ni dechrau recordio, dwi'n licio'r ffordd mae'r tîm o Danigawn wedi trio datblygu ac adeiladu rwan am y chwe glad. Mae hwn yn hollol wahanol i fi, i cymharu be maen wedi wneud cyn blwyddyn yma. A be maen wedi stryglo cynt oedd bod yn digon cyfforol neb y tîmiau fel tîm o Danigain, Lloegr, Iwerddon a Ffrainc. So maen nhw wedi rhoi pob cyfle iddyn nhw bod yn yr lle gorau i gallu cystadlu. Yn sicr, a bydd y profiad hyn yn dda i'r ddwy garfan, cael y cyfle i chwarae gêm sydd wedi cael y sylw wedi cael a sydd wedi adeiladu a rhoi nhw ar y platfform iawn, gweithio wrth iddyn nhw gymlaen ar gyfer i pencampwriaeth chwe glad nhw hunain. Ond wrth gwrs, dim nhw yw'r unig dîm sydd wedi cyhoeddi carfan chwe glad wrthos yma, gyda Richard Whiffin yn enwi carfan o 41 chwaraewr. Tipyn o garfan, Nick, ond o be dwi wedi gweld o'r garfan, chwaraewyr o ar draws Cymru, o draws Lloegr yn dod yn rhan o'r garfan, ond hefyd felly chwaraewyr sy'n rhanbarthau sy'n hefyd yn chwarae'r SRC. Mae fe'n mixed bag go iawn yn y garfan. Ydy. Mae'r rai sydd wedi chwarae llynedd hefyd. So maen nhw erbyn nhw am mwy profiadol. A hefyd maen nhw wedi cael bachgen ail rein, sy'n meddwl sy'n 6'8". So yn llynedd yn chwarae i tîm Lloegr. A Cymro dio, ond jyst mae ffaith mae'n chwarae yn Bath, dwi'n meddwl. So mae o yn Caerfarddon, a mae o wedi dod nôl at tîm Cymru. So mae'r rhywbeth dda. A jyst rhywbeth bach i fi, mae yna 3 o'r gogledd yn y carfan hefyd. Bachgen sy'n chwarae yn y Rhwystredig, yn mynd i'r ysgol Castell Alun. Bachgen arall ar
llyfrau Scarlett o'r Bethesda, a bachgen o'r hen ysgol fi. O, Ysgol Dinas Bran ffantastig. Llangollen, Carwyn Edwards, sy'n mewnwr. Mae o'n chwarae yn Sale, mewn prifysgol mewn y Manceinion. So, pob clod nhw gyd, a pob lwc i nhw gyd. So, dwi'n just gobeithio, dwi'n really edrych ymlaen am y cystadleuaeth. Os ti ddim yn ennill bob gêm, fel y mae o. Ond gobeithio ni gallu dangos, fel ni sôn o blaen, dyn ni yn digon corfforol i cystadlu, a digon medru fel dwi dweud, i dangos mae tîmiau o Gymru yn gallu chwarae rygbi hefyd. Ond sicr, a un peth sydd wedi taro fi eleni, fel o'n i'n sôn cyn dechrau recordio, yw mae'n teimlo fel bod holl set-up dan ei gen lot mwy proffesiynol na mae fe wedi weld o blaen. Mae fe weld bod pethau chi'n cael ei wneud y ffordd cywir a bod nhw wedi adeiladu'r garfan yma yn ofalus, maen nhw wedi edrych ar draws Prydain. Fi'n credu sy'n bwysig, achos yn enwedig yn yr oedran yma, beth ti'n ddim yn moyn neud, dechrau colli chwaraewyr sy'n felly yn cael ei gweld y Lloegr, cael ei pigo fyny y Lloegr, a all of a sudden maen nhw'n dewis chwarae dros Lloegr. So na, fi'n credu, odi mae 41 yn garfan mawr, dwi ddim yn gwybod os oes yna gynlluniau i dorri'r garfan cyn dechrau'r gystadleuaeth, neu os ydyn nhw'n mynd gyda 41, ond sicr, fydd e'n gyfle i'r tîm y ffordd i weld pob chwaraewr yn chwarae tipyn o rygbi gobeithio, a bod nhw'n rhoi o'i gorau, a bod nhw'n cystadlu. Fel ni'n gwybod, ni'n aml yn gweld tîmoedd dan ei gen Lloegr a Ffrainc yn gewri o ddynion, bod nhw'n ifanc, a bod nhw'n gorfforol iawn. Ond gobeith na falle bod Cymru mewn lle falle le maen nhw'n gallu cystadlu a le maen nhw'n gallu dangos bod nhw'n gallu bod yr un mor gorfforol a beth yw tîmoedd Lloegr a Ffrainc. Ond na'n sicr mae'n argoeli i fod yn dda. O ran fi'n bersonol, cwpl o enwau dwi'n edrych mlaen i weld. Tom Bowen, wrth gwrs, wedi gweld yn gwneud dros Gaerdydd ar y lefel rhanbarthau, felly edrych mlaen i weld fe. A Iori Badham, chwarae yn yr SRC, chwarae'r Scarlett, mae nhw'n sôn bod e'n dipyn o chwaraewr, felly edrych mlaen, doi enw i fi'n edrych mlaen i weld, a dwi'n siŵr fyddi Nick yn cael ei llygad ar Carwyn, gan bod yn un o'r local boys yn gweud. O na, pob lwc i bob un fydd yn chwarae yn y tîm dan 20 dros y cwbl. Un peth arall, sori Carwyn, Sy'n sy'n diddiorol, un person sydd ddim i cael ei dewis yw Morgan Morse. So mae'n dangos i fi fel fysa fo'n rhan o'r carfan gwylch dros y 6 gwlad. A wyrall, os na aneddiadau, wyrall diod i boi nesaf i ymuno i'r sgwad tîm cyntaf Cymru. Wel, mae'n neud ti feddwl, mae rai bod yna reswm bod e ddim wedi cael ei alw i'r tîm dan ei gennych. Yn sicr o ran ei brofiadau a'i allu fe, mae fe'n sicr o enyn i le yn y garfan. Felly bydd hi'n ddiddorol gweld beth ddigwyddith fel nacs fe. Ni'n gwybod mae anafiadau yn dueddol o ddigwydd yn ystod y twrnament yma. Wedyn rhaid cadw llygiad ar hwnna. Mae un am y dyfodol yn bendant. O, yn sicr odi. Dwi'n ffyddio os na fydd e yn y garfan yma, fydd e ddim yn hir iawn cyn bod e yn gwneud y cam fyny i'r tîm rhyngwladol. Felly, cyn y 6 glad, wrth gwrs, mae yna gemau rhanbarthol penthos yma. Ni'n dechrau nos Wener, a ni'n dechrau nos Wener gyda'r gweilch adre i Benetton. Byddwn ni'n meddwl, Nick, bod ti'n reit ffyddiog bod yr ryn anhygoel mae'r tîm arno'n parhau nos Wener? Yndw, ond mae peth yw, mae bob tîm yn mynd i colli allan o'r rei chwaraewyr sy'n y tîm international teams. A fel arfer, mae'n hanes o geimiau agos iawn rhwng Benetton a'r gwylch. A dwi'n mynd dysgwyl dim byd gwahanol ar nos Wener, a hefyd dibynnu am y tywydd. Dwi'n meddwl erbyn 7 wedi 7 erbyn maen nhw'n dechrau, mae tywydd mynd mor drwg.
So, gobeithio, dwi wedi gweld y tîm, mae'r ddau tîm wedi selectio, ond dwi ond dal yn disgwyl efo'r cryfder y carfan ni, dal yn disgwyl dyn ni gallu ennill, ond gêm agos iawn. Hefyd tîm fel Benetton efo lot o arian, so mae yna lot o'r chwaraewyr da sydd ddim, mae 3 neu 4 o Rhiannon sy'n chwarae, a maen nhw'n chwarae. So mae'n gêm anodd iawn, ond fel dwi'n dweud, ffaith ni chwarae yn sondi.com, dwi'n disgwyl ni wneud just digon i ennill, ond gêm agos iawn. Ond un peth sy'n taro fi o weld tîm y gweilch yw mae yna ddadl i rhan fwyaf o'r chwaraewyr na fod y dewis cyntaf yn eu crys nhw. Ti'n edrych ar yr ail reng yn Spencer a Fender, wedi'n Ratti, Tipperick, Morgan Morris. Mae'r 5 na yn ddigon da i fod dewis cyntaf yn eu crys nhw. Wedyn Reuben Morgan Williams i fi chwaraewr dylsed i bod yng Ngharfan Cymru, Owen Williams, Keelan Giles, Kieran Williams, a wedyn Jack Walsh fel cefnwr. Maen nhw'n enwau sydd wedi chwarae digon o weithio dros y gweilch nawr bod ddim angen poeni. Ond wrth gwrs, fel ti'n sôn, mae Benetton wedi gwella lot a odio maen nhw'n colli lot o chwaraewyr, ond mae'r chwaraewyr yma ar ariannu'n yn camu fyny a'n sicr yn cryfhau'r garfan. Ond dwi'n credu fod Mark Jones wedi ffindo'r fformula o ennill gemau. Dwi'n credu bod y mantais o wario adre yn sicr o helpu'r gweilch i gael y fuddugoliaeth sydd angen arnyn nhw. Wedyn, ni'n mynd ymlaen i dydd Sadwrn, yn prynawn dydd Sadwrn, mae'r Scarlets yn croesawu Caeredin. Dwi'n credu bod, oeddi mae'r unwaith to, fi'n gwybod, mae'r un un beth i'r bob tîm amser ma'r flwyddyn, maen nhw'n colli chwaraewyr ar gyfer yr chwe glad. Ond dwi yn ffyddiog fod y Scarlett yn cael buddugoliaeth, achos dwi'n credu bod Caeredin yn dioddau mwy na'r Scarlett felly o achos enwau rhyngwladol. A dwi'n credu fydd yn gêm agos, ond dwi'n credu fydd y tîm cartre yn gwneud digon i gael y fuddugoliaeth. A gobeithio pwynt bonus, achos dwi'n credu yn wedig yn dilyn yr ail hanner wythnos diwetha, dwi eisiau gweld ymateb nawr. Dwi'n gwybod fydd y tîm reit gwahanol, ond dwi eisiau chwaraewyr addo mas o'r off am mynd reit. Mistake oedd os diwetha, ni'n put the wrongs right, a ni'n mynd i ddangos i'r cefnogwyr yma bod ni'n gallu rhoi perfformiad 80 munud mewn. Dwi'n disgwyl nhw ennill hefyd. Gêm agos, ond dwi'n disgwyl Scarlett ennill. Wedyn, dwi'n hwn ddim yn digwydd hwnna, mae 4 tîm Cymru adre yn wythnos yma. Wedyn, kwarter i 5 nos Sadwrn, mae Gaerdydd yn croesawu y Sharks o dde Affrica. A wrth gwrs, tîm sydd ddim yn cael ei effeithio gan y 6 gwlad yw'r Sharks a gweddill tîm o dde Affrica. Tipyn o her i'r tîm o'r brifddinas o Sadwrn. Efo aniliadau hefyd, a dwi'n disgwyl hwn bod yn gêm galed iawn. Dwi'n cytuno ar ti fi'n credu, a fi'n credu felly mae hwn yw dechrau pethau yn mynd yn wrong i Gaerdydd. Maen nhw'n eistedd yn drydydd ar hyn o bryd, ond bod canlyniadau mynd yn ei herbyn nhw penwythnos yma, gallen y fod mor bell lawr o 7fed. Sy'n byddai'n dipyn o ergyd. Dwi'n cymryd bod ti'n moyn gweld nhw'n 7fed, os mae hwnna'n meddwl bod Benetton wedi curo'r gweilch, ond fi'n siŵr bod ni'n hapus i weld nhw'n 6fed. O na, yn sicr. Noson anodd fi'n credu fydd i Gaerdydd. Yn wedyn mae'r Sharks. Mae Sharks yn resto cwbl o players, ond nhw dal, mae tîm nhw'n llawn ser, felly bydd ddim yn noson hir yn y brifddinas fi'n credu fydd i'r Gaerdydd yn anffodus. A yn wath na hynny felly i'r dreigiau hanner i 7 nos Sadwrn 15:08. Maen nhw'n croesawu Munster. Nawr wrth gwrs, Munster yn dîm fydd wedi cael ei effeithio yn tipyn da chwaraewyr Iwerddon yn y garfan wrth gwrs,
Ond beth i ni'n gweld blwyddyn o'r blwyddyn, da Munster, da Leinster, da Glasgow, mae'r tîmau gorau, pan maen nhw'n colli chwaraewyr rhyngwladol, maen nhw dal yn dewis tîm sy'n ddigon da i ennill y gyngred. A bod tymor Munster di bod yn un cymysg, dwi'n yn gweld y dreigen dod yn agos yn anffodus. A be mae tîmau fel y Munster yn wneud yw ail hanner y tymor. Maen nhw'n dod yn galed a maen nhw'n dechrau adeiladu, dechrau ennill a mynd fyny'r y tabl. A Odyn, dwi'n disgwyl yna digwydd eto. Dwi'n cofio lle maen nhw, ond 7fed o 8fed lle mae'r Munster yn y bryd. odyn, 8 neu 9 fe'n credu, odyn, Yeah. so dyn nhw'n lle gwych. Dyn nhw'n, ia, ond dwi'n disgwyl bod yn wyr allan y top 4 erbyn y diwedd y tymor. Yn union, dwi ddim yn edrych o bod yn mynd i fod yn brynhawn, yn noson hawdd iawn i'r dreigen anffodus, a dwi'n ofni beth tua yn dal i ddisgwyl am ei fuddugoliaeth gyntaf yn y gyngred. Felly, o ran beth arall sy'n digwydd penwythnos yma, ydw'n iawn i feddwl, ydy'r Super Rugby Cymru Trophy penwythnos yma, neu ydyn nhw'n cael hoi? Mae'n dechrau, mae'r un cêm gyngrair rhwng Pen y Bont a Casnewydd, a wedyn mae'r cwpan Super Rugby Cymru yn dechrau hefyd. Ond fel dwi'n deall, mae'r ddau pŵl, pŵl A, pŵl B, a wedyn mae'r semi-finals a'r final wedyn. Reit, ti, dod y ti, o'n i wedi gweld bod pŵl A, pŵl B, achos o'n i wedi gweld bod Llandyfri a Gaerdydd yn chwarae gilydd penwythnos yma. Felly ie, mae da fi fan hyn pŵl A, Rygbi Gogledd Cymru, Aberafan, Llandyfri, Gaerdydd a Pen y Bont, o'r un pŵl B, Pontypool, Abertawe, Glynebwy, Cwins Gyfyrddin a Cas Newydd. Reit, felly mae Pen y Bont a Cas Newydd, maen nhw'n cael bai o rownd cynta. Felly, penwythnos mae neu ddechrau de, Rygbi Gogledd Cymru a Aberafan, Nick. Sio ti'n gweld honno? Dwi'n disgwyl, a ddath nhw cael ddath nhw ennill yr gêm diwetha, cic olaf, dwi'n meddwl, gen Billy McBride. So dwi'n disgwyl Gogledd Cymru ennill hwn. A dren erbyn Aberafan. A dwi'n credu mai dyna'r peth ni wedi sôn lot am ar y pod yma, ond hefyd ni wedi gweld ar y ca yw pan mae'n dod i gemau adre, mae Rygbi Gogledd Cymru yn neu'n dda iawn o sicrhau bod nhw'n ennill y gemau hynny. A dyna pam dwi'n credu bydd y trend yna yn parhau. Dwi'n mynd i gytuno o'r tîm mae Rygbi Gogledd Cymru fydd yn cael y fuddigoliaeth yn y gêm yna. Gêm nesaf, Pontypool erbyn Abertawe. Nawr, dwi'n mynd i bod yn dymor hawdd o gwbl i'r crysau gwynion yn Abertawe. Un buddigoliaeth hyd yn hyn trwy gydol y tymor. A hwnna 10-8 erbyn Aberafan rhwng Golwg a Newid. Felly ie, dwi'n mynd edrych yn dda. Ond trwy Pontypool wedyn, le maen nhw'n hedfan yn bumed yn y tabod i ennill 6, colli 6. A dwi'n credu mae'r tîm cartre, Pŵl yr Army, fydd yn ennill hon. A'n reit gyfforddus, dwi'n credu hefyd. Dwi'n cytuno. Y gêm nesaf, felly, yw gêm y penwythnos. Llanymddyfri yn chwarae yn erbyn Gaerdydd. Llanymddyfri ar ôl dechrau araf i'r tymor, nawr o'r fig y tabl, di ennill 10 o'i tair gêm ar 10, tabl Gaerdydd yn eistedd yn drydydd. Di chwarae gêm yn llai a di ennill un yn llai hefyd. Felly, beth dwi'n mynd i weid fan hyn, felly, Nick, yw bod chwarae adre i Llandyfri yn yw'r mantis. Ffaith hefyd wrth y Gaerdydd yn colli rai i tîm o Danigian wrth sydd ddim yn mynd i chwarae, ac hefyd wrth rai i'r Carwyn tîm cyntaf Gaerdydd. So dwi'n disgwyl Llanymddyfri ennill hwn. Wrth gwrs, ie. Neithio'r hawdd. Ie, wrth gwrs, gyda'r posibiliadau ni wedi gweld rhai o'r enwau sy'n tîm Danigen Cymru'n barod, felly mae hwnna falle yn bwynt teilwng iawn gyda ti. Nawr, yn y gêm ola,
yn rownd un o'r cwpan yw Glynebwy yn croesawu Cwins Gyfyrddin. Un tîm yn hedfan yn uchel yn y tabl, un arall lawr yn y gwelodion. Sio ti'n gweld hon am unig? Glynebwy ennill. Tîm Ie, adre. na, Dim byd yn erbyn Cwins chwaer y fyny, ond lle anodd i mynd ydy. odi yn anffodus. A dyna'r broblem felly gyda'r cwpan ar hyn o bryd yw mae'r tîm oes yn dda, neud yn dda, mae'r tîmau yn stryglan felly, yn stryglan mwy, felly na, mae'n mynd i fod yn brynhawn reit hir, dwi'n credu felly, i'r pedwar tîm fydd yn colli, ond i bai bod rhywun yn rhoi sioc i ni. Un gêm yn y gyngred, man o man yn gwneud honna hefyd, trwy bod ni wrthi. Pen y bont adre i Gasnewydd. A dau dîm felly sydd wedi cael tymor stop-start hyd yn hyn, a bod pethau felly ddim wedi mynd cystel a bydden nhw wedi gobeithio. Dwi'n meddwl mae pen y bont wedi gwella, ond os dwi'n dal yn disgwyl Casnewydd i'r cael y buligoliaeth. Wel, dwi eisiau bod yn wahanol i ti, ond fi'n credu problem yw, gan bod Casnewydd wedi colli'r ddwy gêm ola, dwi'n credu maen nhw'n mynd i fod ar bach o mission i sicrhau bod nhw'n bownsio nôl, bod nhw'n colli tair ar y tot, ac mai pen y bont si adre, dwi'n credu fydd Casnewydd yn rhy gryf iddyn nhw. Felly, ni'n cytuno ar bob canlyniad, Nick. Ddim yn neud pod debate ddiddorol iawn, ond fel yma'n mynd weithiau, ynddo fe? Weithiau, does dim modd gwahanu'r tîmau yma. Bosib gen i sioc rhywle nawr o bydd ni ddau'n anghywir. Ond, os unrhyw beth arall hoffet i Nick godi cyn bod ni'n cloi am enw? Just mae'n wedi penodau hefyd i'r tîm merched, fforddwr Sean Lynn, a meddwl mae pawb yn cyfnogol o'r hwnna, a Belinda Moore hefyd sy'n pennaeth mewn tîm mewnod am 6 mis, dwi'n meddwl. So, again, fel dechrau, mae pethau mynd dechrau dangos mae'r camau bach sy'n mynd ond camau pwysig sy'n dangos wrach bydd y pethau yn yr undeb yn gwella. Odi, yn sicr, cytuno ti, maen nhw'n benodiadau da iawn sy'n cael eu croesawu. A sy'n hefyd, falle, nawr, maen nhw'n sylweddoli, mae angen y proffesiynoldeb ar draws y bord. Dyn nhw'n gallu dewis y dethol le maen nhw moyn proffesiynoldeb. Mae gormod o gamgymeriadau wedi cael ei wneud mewn undeb rygbi Cymru. A nawr yw'r amser i rhoi nhw'n iawn cyn i fi bod gormod o rhwyg rhwng y cefnogwyr a'r clybiau, a'r rhanbarthau, a'r undeb. Felly, dim yn y last chance saloon, ond mae'n bwysig bod pethau cael ei wneud yn iawn nawr. Ydy. Ac ar y nodyn yna, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni unwaith Tonic, a diolch yn fawr iawn i chi gyd am rando neu wylio. Cofiwch bod ni ar gwefannau cymdeithasol, bwrwch y botwm like na, gwedwch wrth eich ffrindiau, a cofiwch, os chi'n gwrando a'n meddwl bod chi'n gallu ymuno ar tîm, a eisiau ymuno ar tîm, a bod chi eisiau rhoi'ch barn, bod chi'n anghytuno dyn ni, felly, bod chi'n gweld Cwins Gyfyrddin yn ennill yn Glynebwy, wel, please, cysylltwch gyda ni. Ni'n mwy na hapus i gael mwy rhan o'r tîmau. A fwyaf allwn ni gael yn siarad am rygbi yn Gymraeg y gorau gyd. Felly, cysylltwch â ni ar y gwefannau cymdeithasol, atebwch chi yn posts ni, a fydd ewn ni'n not chi. Ond am wythnos arall, mwynhewch eich rygbi, a diolch yn fawr i chi am wrando. Hwyl am y tro. Hwyl fawr, os da.